Hello, nyob zoo na ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus, hnub no ces kuv yuav coj nej mus saib ib pab tub hluas uas zoo nraug tshaj plaws nyob rau ntawm peb lub zos no na. Cov uas zoo nraug thiab tsheej haj, cov neeg uas tsim txiaj xwb no na, tsis quav dej quav cawv tsis quav npias tej txhua tsav txhua yam no na. Tseem yog ib pab uas nws twb zoo nraug dua ntas li peb ua ib qho hauj lwm no mas no yog ob peb tus kwv tij no na, lawv yuav ua nqaij noj no ces yuav tua npuag no ces yuav muab cov no kwv mus, coj mus kwv npuag no na. Ib co tsheej haj xwb. Pab no mas tsis muaj tus twg uas yuav tsis tsheej haj hlo li na, txhua tus tsheej haj thiab muaj peev xwm kawg nkaus li na. Cov uas muaj muaj peev xwm xwb os, cov tsis muaj peev xwm ces tsis hais tab mas tib co muaj peev xwm xwb na, lawv yuav mus ua nqaij noj no ces nqa tej tus qw loj li loj mus kwv xwb no mas ib tsoom phooj ywg kuv xav tias ntshe nej sawv daws yog tias nej txhua leej txhia tus nej xav tau hais tias nej yuav tuaj nrog peb noj nqaij thiab no no ces hais kav tsis tuaj nrawm nroos na. Kuv ntshai mas nej tuaj kom tau nrawm li nrawm tau qhov tseem tshaj qhov nrawm lawm thiab no na ib tsoom phooj ywg. Ntev kawg nkaus li kuv tsis tau thaij thiab kuv tsis tau los thaij duab thiab video rau nej saib rau ntev los lawm ntshe nej twb tsis nco txog hais tias tseem tshuav ib tug neeg zoo nraug li kuv no thiab no nyob rau saum YouTube no lawm no na. Ces nco ntsoov na, nco ntsoov txhob muab ib tug zoo nraug npaum li kuv no thiab pov tseg rau saum YouTube kuv xav tias ntshe nej twb muab tsis nco li no lawm. Tib cov uas muaj muaj tseem xwb, ob tug zoo nraug ntxias tau pem no xwb. Yog hais los mas tseem muaj hmoo tiag kawg nkaus li los. Peb cov tsev ces zoo zoo nkauj no xwb na, yog ib cov tsheej haj kawg nkaus li no. Ib cov tsheej haj xwb na mas. Nyob rau peb zos no ces peb pab no ces pab tsheej haj tag nrho li lawm tsis tshuav pab twg li thiab cov neeg uas muaj hwj chim heev no na. Ces mus txaus luam tag npaum thiab no na. Zos rau muab piav xwb mas ntshe. Saib no, tus no mas piv txwv peb pab no mas tshuav tus no mas tsis tshuav tsheej haj xwb, ua tsis tau txiv li na. Ces ua tsis tshua tau txiv li ces nco ntsoov tias pom peb pab no tshwm saum YouTube ces nco qab ntsoov nias like thiab nias đăng ký ha. Ces tham no xwb li mas.